Hai, selamat datang di Arsya Channel. Kali ini aku akan review obat sirup batuk, flu plus demam buat anak. Sebenarnya aku sih awalnya agak panik nih ya, karena pas aku baca itu untuk usia 6 sampai 12 tahun. Karena anak aku baru 3 tahun, aku agak sempet panik. Cuma aku searching, aku browsing, ternyata ini cocok kok untuk anak 6 bulan sampai 12 tahun. Pimtrakol ini buatan dari Indonesia ya, jadi bangga buatan Indonesia bun. Nah, aku beli yang ukurannya 60 ml. Kebetulan juga ada BPOM juga. Di sini ada komposisinya paracetamolnya 125 mg. Jadi bisa untuk demam. Nah, ini yang aku baca tadi bun, 6 sampai 12 tahun. Tapi ternyata pas aku searching ini boleh kok untuk anak usia 6 bulan sampai dengan 12 tahun. Dia ada paracetamol, guaifensinnya juga, untuk flu juga meredakan, terus ada untuk batuk berdahak juga yang menyebabkan terjadinya flu sama demam itu juga. Pas aku coba sih anak aku sih turun demamnya, karena pas sebelum aku minumin itu memang panas banget, kemudian setelah 1-2 jam panas anak aku tuh turun. Jadi sebenarnya ini tuh recommended banget dan aku nggak salah pilih. Maaf ya bun, karena aku baru bikin video pertama untuk review obat yang cocok buat anak, jadi ngeditnya agak amatiran nih. Jadi sebenarnya inspirasi buat aku sih ketika aku dengar banyak berita yang menyebabkan gagal ginjal karena obat sirup batuk ini, makanya aku pengen edukasi ke semua bunda-bunda nih. Ternyata obat ini aman dan aku juga rekomen sih dari apotek terdekat rumah aku. Jadi kalau anak bunda usia 6 bulan sampai 12 tahun bisa dikasih ini sesuai takaran ya bun ya. Kalau lagi batuk, pilek atau disertai demam, obat ini juga memang bisa menurunkan panas juga, karena terbukti kok bun, anak aku setelah 1-2 jam itu panasnya turun. Dan ada obat yang bikin ngantuk juga sih, jadi setelah itu anak aku bobo nyenyak deh. Oh iya bun, kalau anak sakit biasanya kalau aku tambahin sama vitamin madu supaya anak tetap mau makan, jadi ketika dia minum obat nggak dimuntahin lagi. Semoga bermanfaat ya bun edukasi aku. Terima kasih, bye bye. Jangan lupa subscribe, like dan ketik lonceng supaya dapat edukasi lainnya dari aku. Terima kasih, bye bye.